Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Bann gran tit ki nou pou devlope. Depi zanvie ziska mars 2021, bann exportasion inn raport inpe plis ki 9 miliar roupi. Bann klian internasional inn montre plis konfians anver Moris, seki reprezant bann sign pozitif pou sekter exportasion, selon minis Soomilduth Bholah. Bann rezilta favorab osi dan domenn konstriksion, explike par bann devlopman infrastriktir dan Moris, demann pou siman inn ogmante par plis ki 10 poursan. Zourne Mondial San Taba sa lane la finn fer lansman enn nouvo Tobacco Cessation Clinic dan Grande Rivière Noire. Bann otorite pe osi koz lintrodiksion bann anbalaz net avek bann amandman lalwa pou ankor plis kontrol bann menas taba. Premie tes tranzaksion komersial Afrinex dan Ebene zordi, seki konkretiz ankor plis vizion gouvernman avek Financial Services Commission pou bouste Moris antan ki sant finansie internasional. Deo Lasinn pou otoriz bann koup gagn ziska trwa zanfan apre ki bann statistik resansman lor dernie 10 an inn montre ki to nesans finn bien bese. Sekter lexportasion dan Moris plito bien, malgre sitiasion lasante dan lemond. Lespas 3 mwa, setadir depi zanvie ziska mars 2021, bann exportasion inn raport inpe plis ki 9 miliar roupi. Pandan sa period la, finn osi obzerv ankor plis konfians de bann klian internasional anver Moris. Bann otorite pe aster kont pou konsolid ankor plis marse kouma Lafrik di Sid, Langleter, Lafrans ek Litali. Minis Devlopman Indistriel, Soomilduth Bholah, inn kominik bann linformasion avek lapres zordi. Bann presizion avek Nitoucha Jia. Moris finn res for fas a bann linpak ekonomik COVID-19. Sertin ti pe per enn ralantisman relatif o nivo bann sif pou sekter lexportasion, me pandan trwa premie mwa sa lane la, Moris finn anrezistre bann exportasion total 9 miliar 435 milion roupi. Sekter textil finn res rezilian. Si teletravay finn vinn inpe plis popiler, pa finn ena ameliorasion dan bann demann pou bann semiz formel, me anmemtan pei finn gagn bann gro komann pou bann jean. Enn lot fe markan, bann nouvo klian etranze ki finn fer fas bann difikilte finn tourn zot ver Moris. Nou ena enn performans di sekter dexportasion ki kanmem konstan, satisfezan e pozitif. Ena enn regin de konfians de klian internasional ver Moris. Erezman, lafleksibilite ki nou bann operater ena e tou bann scheme ki met an plas, nou kapav kaptir sa bann oportinite la d'une fason tre vit. Ena boukou bann buyers ki pe gagn difikilte. Donk, enn bonn parti de sa bann buyers la finn tourn ver Lil Moris. Touzour dan le clothing, nou finn ena enn ogmantasion de trousers, hein, de pantalon, e donk ogmantasion de demann de jean. E kouma mo'nn dir, li rezwenn seki mo'nn dir toutaler, se work from home, sa fenomenn la finn ena so reperkision, me se pozitif. Nou bizin dir ki lane dernier, zanvie, fevriye e mwatie de mars, li ti enn period normal, free of COVID. Set ane si, nou kone tou le problem ki lie avek COVID-19, le fish and fish preparations, watches and clocks, nou plizoumwin satisfe avek laperformans. Lakanpagn de vaksinasion mem pe bat so plin e ki apartir oktob, novanm, li pou meyer. Mo pe koz export touzour, hein, ki oktob lane dernier. Bann stratezi pou lavenir finn idantifie, konsolid bann marse ki existe ek ankouraz bann operater investir plis dan teknolozi. Finn fer bann propozision bidzeter a sa nivo la, bann lakor kouma SECPA finn osi donn plis ouvertir pou bann exportasion. Avek plizier proze devlopman, sekter konstriksion dan Moris pe osi demontre bann rezilta pozitif, sirtou avek Metro Express pou konekte Curepipe avek Port-Louis, ou ankor konstriksion bypass Sorèze avek Phoenix, par exanp. Depi koumansman dekonfinnman parsiel, demann pou siman inn ogmante par plis ki 10 poursan dan domenn konstriksion. Kapav explik sa tandans la avek repriz bann travo dan tou bann santie atraver lil depi plis ki enn mwa. Bann kontrakter osi dir ki zot pe esey ratrap retar ki'nn akimile pandan konfinnman. Enn bilan avek Roshana Samal. Demann pou siman finn ogmante par plis ki 10 poursan depi dekonfinnman. Larezon, bann antreprener pe esey ratrap retar koze par lockdown. Lademann li an os, partikilierman parski bann santie inn pran di retar ankor enn fwa. Lademann inn ogmante par apepre 10 a 15 poursan, seki kanmem tre bien an set period la. Dan letan normal, Kolos Siman fourni 25 000 tonn siman par mwa. Me an mars, li finn gagn enn demann zis pou 50% akoz konfinnman. Me sa mwa la finn gagn ogmantasion pou 28 000 tonn. Pandan la faz de dekonfinnman, seki nou reysi fer, se kontigne a supply bann gro santie piblik, kom le Metro Express, e osi le de tour de A1M1, donk lotopon de Sorèz. Nou reysi kontigne laprovizionnman san interipsion. Pou bann kinkaris parey, bann la pe dir ki demann siman pou res parey. Depi konfinnman inn fini, ogmantasion la inn res parey. Okontrer, nou ena plis demann pou siman e dimoun pe aste mem siman, pe rezerve, okontrer. Kan demann pou siman ogmante, li ve dir ki ena devlopman dan pei, ek si bizin laprev, nek get Metro Express dan Quatre Bornes ek ouvertir bann interchange dan Sorèz ek Phoenix pou biento. Zordi 31 me, lemond antie inn met lafors ansam pou debat lor bann nouvo stratezi pou met an avan bann danze taba. Tem Zourne Mondial San Taba sa lane la, kourt ek efikas pou enn aksion, Engagez-vous à abandonner, Commit to Quit. Dan Moris, bann ki anvi aret fim sigaret ena akse a bann swin gratwi dan bann Tobacco Cessation Clinics. Zisteman, finn fer lansman enn nouvo klinik gramatin par Minister Lasante dan Grande Rivière Noire. Bann otorite pe osi koz lintrodiksion bann anbalaz net, setadir swa san kouler ou logo. Plis detay avek Maya Lutchman. Linaugurasion de sa neuviem klinik dan la Repiblik de Moris ti ena lie an prezans de minis Kailesh Jagutpal e Alan Ganoo, bann depite de la rezion ainsi ki le reprezantan de l'OMS a Moris. Bann anbalaz net pou bann prodwi di taba pou biento inpoze dan Moris, enn mezir ki viz a proteze davantaz bann zanfan, a prevenir kanser ek sov bann lavi. Nou pe note ki an se moman ena enn razenisman dan lapopilasion ki pe koumans fime. Ou kone bann zenn, zot angaz zot, zot koumans fime a enn laz tre, tre to. Le minister dabor pe travay lor sertenn bann regulations, sirtou lor packaging, e nou pe fer enn manier trouv enn formil kouma pou fer enn packaging li pa atir enn dimoun pou al aste enn bwat sigaret. Apar sigaret, nou ena bann lezot fason de fime ki vinn lor marse. Sa osi nou pe fer enn manier kot nou kapav, atraver enn lalwa, ena enn kontrol lor tou sa. Bann fimer, abitan de la rezion, zot ankouraze pou swiv sa program de sevraz tabazik la. Mo fer lapel avek tou bann abitan de la rezion, bann zenn an partikilie, de servi sa servis la. Donk, pou zot kapav, dan zot prop lintere personel, pou zot fami, kapav enn fwa pou tout sorti de sa piez ki apel le tabazism la. Le reprezantan de l'Organisation mondiale de la Santé dan Moris inn koz lor tem sa lane la. Arrêter de fumer, c'est la responsabilité d'abord individuelle et la responsabilité du gouvernement qui met en place les facilités aux gens qui veulent quitter de fumer. Avek pandemi Covid-19, li pli inportan ke zame pou aret fime. Selon l'OMS, bann fimer, zot plis siseptib pou kontrakte enn form sever de sa maladi infektiez la ki tous prinsipalman bann poumon. Donk, pandemi Covid-19 finn fer bann milion konsomater taba angaz zot dan enn faz ki souvan nou apel enn parkour di konbatan pou aret fime. Pou sa demars la, bizin enn volonte pou afront ninport ki difikilte, me osi enn soutien inportan de bann otorite avek bann ONG. Nou retrouv Maya Lutchman pou sa reportaz la. Enn letid lor tabazism est en cours dan Moris pou determine si la tandans a la bes note an 2015 inn minteni. Le dernie Non-Communicable Disease Survey ki nou ti fer an 2015, inn montre enn feb bes dan le nomb de fimer a Moris. Savedir inn ariv 19,3%. An 2016, nou ti fer le Global Youth Tobacco Survey. Sertennman, li montre enn razenisman de la konsomasion de sigaret chez la popilasion estidiantinn. Anviron 70% la popilasion estidiantinn zot gagn akse a sigaret de laz de 14 an. Depi plis ki enn deseni, bann klinik de sevraz tabazik, swa bann Tobacco Cessation Clinics, ofer bann swin ek konsey gratwi a bann fimer ki anvi aret fime. An 2020, preske 1900 fimer inn swiv sa bann tretman la pou aret fime. Le tretman, li lor 12 semenn. Le pasian, li vini kouma enn walk-in clinic. Li pas avek nou counsellor. Nou counsellor pou donn li enn sipor psikolozik. Deziem faz tretman, li dire lor 10 semenn. Se enn medsin ki antrene dan le sevraz tabazik ki fer le tretman. Alor, ena plizier modalite de tretman. Ena enn tretman ki nou apel le nicotine replacement therapy. Ena enn tretman de nicotine gum. Bann organizasion non-gouvernemantal, zot osi prezant lor terin pou sansibiliz bann zenn, prinsipalman lor mefe di taba. Avek bann restriksion de lapandemi de la COVID-19, bann ONG pe inove. Nou pe servi pli boukou bann social media. E la, dan le kad de la sansibilizasion, nou pe fer enn fim avek enn ex-fimer. Donk, nou pe panse pou lans sa petet dan enn mwa. An sa zourne mondial san taba la, finn met laksan lor bann mefe di taba lor lasante. Zisteman, konsernan mem size, finn ena enn atelie de travay lor bann amannman ki pou biento ena dan Public Health Restrictions on Tobacco Products Regulations pou 2008. Bann institision gouvernman avek bann ONG inn fer bann deba lor zot bann propozision, bann nouvo modalite sipoze reponn a bann menas ki angaz sigaret dan Moris, kot 19,3% popilasion klase dan kategori fimer. Finn detekte de nouvo ka COVID-19 zordi, de pasian ki ti deza an karantenn, nonb ka aktif inn pas a 126. Minister Lasante pe osi dimann led piblik, bann pasaze ki'nn vwayaz dan enn taxi avek plak imatrikilasion 1077 fevriye 2019 dan rezion Grand Bois, bizin idantifie zot mem, zot bizin telefonn lor hotline 8924. Nou fer enn bilan avek Claudette Geffroy Gadevadou. Pandan lasware dimans, sis nouvo ka finn anrezistre gras a contact tracing. Kat parmi zot ti deza an karantenn. Sa bann sis pasian la res Menil, Quatre Bornes, Bambous ek Curepipe. Swivan deteksion enn ka pozitif dan Grand Bois resaman, Minister Lasante pe demann a tou dimoun ki finn vwayaz abor taxi imatrikile 1077 fevriye 2019 pandan bann 10 dernie zour, bizin fer zot konet opre bann servis de lasante lor hotline 8924. A 17 er sa lindi la, bann rezilta 489 tes PCR finn tonbe, de nouvo ka finn detekte. Se bann pasian ki ti deza admet dan sant karantenn. 603 dimoun konsidere kouma geri finn kit bann sant de tretman. Depi le 5 mars a se zour, 569 ka finn detekte gras a contact tracing ek bann prelevman dan COVID-19 testing centres, 139 ka an karantenn ek 37 ka apre bann depistaz sible. Wit dimoun finn desed de lamaladi. Nonb de ka aktif li 126. Vizion gouvernman avek Financial Services Commission pou bouste Moris antan ki sant finansie internasional pe konkretiz li ankor plis. Zordi finn ena linogirasion premie mock trade transaction Afrinex dan Moris. Parmi bann personalite ki'nn asiste a sa tes pou premie tranzaksion la, ti ena Madam Premie Minis, linvite doner Kobita Jugnauth inn presize ki sa letap la, li enn rezilta enn kolaborasion bien for ant Moris avek Lenn. Afrinex, li enn labours ki regroup Lafrik, li reprezant enn platform marse primer avek bann pri efikas a kou optimal bann investiser mondial ek bann negosiater. Sa nouvo operater la sipoze kontribie pou ogmant konpetitivite Moris dan sekter finansie mondial. Sa langazman Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dat depi 2017, kouma Minis Mahen Seeruttun ti explike. Ou pou gagn plis detay dan nou zournal an franse. E nou kontigne avek enn kominike Minister Ledikasion ki pe inform bann paran ki zot zanfan ki'nn resevwar enn let admision pou enn plas dan grad 7 dan enn lekol segonder, ki zot pou bizin prezante dan lekol pou bann formalite lanrezistreman merkredi 2 zin ant 9 er ek 3 er tanto par ord alfabetik. Donk A a L, 9 er gramatin ziska midi, M a Z, midi a 3 er tanto. Tou bann paran pou bizin ena bann pies inportan pou inskripsion de zot bann zanfan, bann dokiman, ena lalet admision, rezilta PSAC 2020-2021 zot zanfan, enn orizinal plis enn kopi, lextre nesans zot zanfan, orizinal plis kopi, kart didantite paran, orizinal plis kopi, plis de foto paspor zanfan la, pou bann formalite konsernan transpor ki zot pou gagne. Bann antrepriz manifaktirie Moris pe amelior zot prodiktivite pou fer fas a konpetitivite lor marse internasional. Dan sa kontex la, National Productivity and Competitiveness Council, NPCC, an kolaborasion avek Minister Afer Etranzer, ek Integrasion Rezional e Komers Internasional ek Japan Productivity Center inn organiz enn viziokonferans zordi, bann rezilta enn premie program ameliorasion prodiktivite pou sekter manifaktirie dan Moris finn prezante. Lepwin avek Usha Mossal. Program ameliorasion de prodiktivite de bann antrepriz manifaktirier a Moris finn deroule sou le plan de fasilite pou komers de la SADC. Se enn program ki ena kom objektif de fournir enn analiz finansier de bann antrepriz, se bann PME e bann gran antrepriz, avek enn formasion kontiniel afin ki zot kapav amelior zot sistem e bann prosesis pou ki zot kapav vinn pli konpetitif lor marse internasional. E sirtou an set period difisil avek enn ralantisman de bann aktivite ekonomik e komersial. Sa exersis la, li konsern 27 antrepriz ki finn benefisie de enn formasion an trwa faz de Japan Productivity Center, de zanvie 2021 ziska me 2021. Pandan la viziokonferans de sa lindi la, direkter de NPCC, Ashit Kumar Ganga, finn explike lankadreman e led kontiniel de NPCC ki done a bann antrepriz lokal afin ki zot kapav fer fas a sa sitiasion difisil de pandemi. Enn ameliorasion de lakalite e prodiktivite, li plis ki neseser, ki pou kapav permet rezilians dan sekter manifaktirie. E kouma nou ti pe dir ou dan tit, Lasinn pou otoriz bann koup gagn ziska trwa zanfan apre ki bann statistik resansman lor dernie 10 an inn montre ki to nesans ti'nn bien bese. Lasinn ti'nn abandonn so politik enn sel zanfan ki li ti swiv pandan plizier deseni an 2016, kot li ti ranplas li par enn limit de zanfan, seki pa'nn resi antrenn enn ogmantasion inportan bann nesans. Bidze ledikasion pou bann zanfan dan bann lavil inn dekouraz boukou koup sinwa. Sa dernie desizion la inn aprouve par Prezidan Xi Jinping pandan enn reynion bann o responsab dan Parti Kominis e li pou akonpagne par bann mezir soutien ki pou kapav amelior striktir demografik Lasinn pou fer fas vieyisman popilasion ek ranforsi so mindev avek so resours imenn. Dan foutbol, kouma ou deza kone, Euro 2020 ti bizin ranvwaye lane dernier lakoz Covid-19. Li sipoze demare le 11 zin. Dan sa festival foutbol dan Lerop la, bann meyer pei pou afront zot lor terin. Ou pou kapav swiv 15 parmi bann pli bon match an direk lor MBC, ou ena bann demi-final avek gran final, pou ena enn magazinn toulezour pou ki ou pa rat okenn tan for. Si se deziem fwa ki ena 24 pei an lis, li pou enn premie konsernan dan bann lavil ki pou akeyir bann match, ena 11 antou, ek gran final pou zwe dan Lond. Nou get bann nouvel letan avan nou kit ou. Sitiasion zeneral, enn divan leze pe soufle lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, pou ena enn bon letan an zeneral pandan lanwit ek dime gramatin. Tanperatir minimal pou varye ant 17 ek 19 degre lor bann oter ek ant 21 ek 23 degre lor lakot. Pou ena soley pandan lazourne dime, tanperatir maksimal pou varye ant 24 ek 26 degre lor plato santral ek ant 28 ek 31 degre lor lakot. Enn divan leze ek variab pandan lanwit pou soufle depi sekter es a anviron 20 kilomet er dime. Lamer pou azite andeor brizan avek bann oul sidwes lord 1 met 50, mare ot 19 er 17 ek dime 4 er 55, mare bas dime 1 er 4 ek 1 er 1 tanto. Leve soley 6 er 38 ek kouse di soley 17 er 37. Sa zournal la fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Pas enn bonn sware ek enn bonn semenn.